Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодматске элькун иворъёсын. Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз удмурт кылын книга но газет-журналъёсты поттонэз азинтон ужпумъёс сярысь вераськизы. Вуоно арын та ласянь нимысьтыз программа дасяны ужпум пуктэмын. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Берло 10 ар ӵоже удмурт кылын вераськисьёслэн лыдзы шаерамы 30 процентлы кулэсмиз. Солэн одӥгез мугез — чапак книгаослэн тырмымтэзы, шуо ӧнерчиос. Ватонэз ӧвӧл, удмурт кылын дышетскон но, лыдӟон но книгаос туж ӧжытэн поттӥсько. 10-тӥ арын милям одӥг книга но поттэмын ӧй вал, одӥг удмурт пиналлы но одӥг книга но удмурт анай кылын дораз ӧз вуы. Ар ортчыса, 2011-тӥ арын букварь гинэ поттэмын вал, выльдыса поттэмын вал. Вот тӥни сыӵе, шуод-а, мар-а, уллань-выллань костаськонъёс, чик коньдонтэк улон дыръёс вал милям книга поттон удысамы. Элькунлэн вуоно арлы бюджетаз книга поттонлы 5 миллион манет висъяны ӵектэмын. Та уксёен йырвизез сынан удмурт пособиосты кылдытыны чаклало. Туннэ анай-атайёслэн солы кулэяськонзы бадӟым. Выль книга пичиослы, самой покчиослы, кудӥз, ми шуиськом, логика, мукет, кызьы, валанъёс, быгатонъёс пичильтыкъёслэсь развивать карысь литература воксё ӧвӧл удмурт кылын. 5 миллион манет кылдэм вань шуг-секытъёсты палэнтыны, валамон, уз юртты. Бускель Татарстанын, кылсярысь, анай кылзыя книгаосты поттонлы арлы быдэ асьмеос сярысь 10 поллы уногес коньдон висъяло. Югдурез воштыны мылкыд вань Удмуртиын но. Ми туннэ вазиськиськом правительство борды и депутатъёс доры, ку кутомы бюджетэз 2015-тӥ арлы, чтобы отын ещё большегес висъяны уксё поттыны та литератураез, шуомы. Со ик школьникъёслы, со ик дошкольный учреждениослы. И озьы ик, наверно, кулэ туннэ кутыны асьме элькунын программа, кытын мед луоз чакламын не только поттыны книгаез, но и сое вузаны, шуомы. Та ӵектонэз матысь дыре Элькун кивалтэтлэн но Кун Кенешлэн президиумъёссылэн огазеям кенешоназы эскерозы. Отын вераськон мыноз элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн ӵектосаз пыртоно воштонъёс сярысь. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ Удмуртиын 10 толэзь ӵоже 480 сюрс квадрат метр пала улонниос ӝутэмын. Мимален та вакытэныз ӵошатыса, со 25 процентлы тросгес. Выль улонниос пӧлысь 290 сюрс квадрат метр палаез трос этажъем юртъёс. Кылемъёсыз нимаз кузёосын пуктэм коркаос. Озьы туэлы улон юртъёслы ӝутонъя чаклам ужпум ог 75 процентлы быдэстэмын. Азьвыл аръёсы учконо ке, улонниосты пуктон азинске. Элькунысь ёросъёсын но каръёсын арлы быдэ тросгес улон юртъёс ӝутӥсько. Туннэ пневмониен нюръяськонъя дунневыл нунал. Та висён быдэс музъем вылын вӧлмемын. Тужгес ӵем пумиськылэ нылпиос пӧлын. Дуннеысь тазалыкез утёнъя огазеяськонысь ӧнерчиослэн верамзыя, арлы быдэ тыосы лябӟыса 1,5–2 миллион пала пичи пиналъёс улонысь кошко. Нош пневмониез алыны луэ, черлэсь утиськон амалъёс но вань, шуо эмъясьёс. Нырысь ик со иммунизация, мугорез кыдатон но ӟеч пайдалыко сиськон. Соин ик калык пӧлын валэктон уж нуонлэн кулэлыкез бадӟым. Адями висён, сое дугдытон амалъёс сярысь тодыны кулэ. Чапак таӵе уж паськыт вӧлме пневмониен нюръяськонъя дунневыл нуналэ но. Ува ёросысь нылган бруцеллёзэн черлам ыжъёсты шараязы. Коньывуон пумын Сарапул ёросын та висёнэн сэрен 131 ыж йыръёс быдтэмын вал. Та учырын янгыш пудоослэн кузёзы. Со ыжъёсты мукет улос вылысь басьтыса ваиз ветеринаръёсын эскерытэк. Со дыре ик 12 йырзэ нылгае вузам, со сярысь ачиз ик вераз. Озьы кыкезлэн вузам ыжъёслэн бруцеллёз висёнзы шараяськиз. Соин валче юртъёсысь ваньзэ пудоосты быдтоно луиз. Вераны кулэ, бруцеллёз кышкыт чер, соин висё сюро-таза пудо, ыжъёс, гурт кечъёс, парсьёс. Бруцеллёз пудолэсь адямилы но паласькыны быгатэ. Омыртӥ висись пудолы матын луы но тужгес но быректымтэ йӧл, умой пӧзьтымтэ сӥль пыр. Вуоно арын Удмуртия паськыт пусъёз куинь бадӟым юбилейёсты: Пётр Чайковский вордскем дырысен 175, Быдӟым Вормонлы 70 но Удмуртилэн кунлык басьтэмезлы 95 ар тырмонэз. Со улсын ортчытоно ужрадъёсын ужан радлыкез кылдытон азьланьтӥське. Пётр Ильич Чайковскийлэн юбилеезлы сӥзем ужрадъёслы кутскон сётэмын луоз 30-тӥ южтолэзе. Нош валтӥсьёсыз ортчозы вордӥськем нуналаз, 7-тӥ куартолэзе. Сӥё-дано ужрадъёс мынозы Воткаын но Ижкарын. Крезьгуро фестивале пыриськыны соглаш луэмзы сярысь веразы ни быдэс дуннелы тодмо пианист Денис Мацуев но Пятницкийлэн хорез. Та дыре вераськонъёс мыно Любовь Казарновскаен. Праздниклы дасяськон чаклам радлыкъя быдэсъяське. Вань юан строительной объектъёсъя, коньдон вуэмын ӧвӧл на, но тани 17 число бере Александр Васильевич Соловьёв милям федеральной министренымы Мединскиен пумиське. И малпасько, со юанъя кыӵе ке но валэктонъёс шедьтыны ми быгатомы. Милемыз куро кайта арлэн январь толэзьлэн пумозяз экспертной заключение лэсьтыны, кудзэ ке Казань лэсьтэ проектъёсъя, со Национальная библиотека, театр оперы, балета, тюзъя. Ми малпаськом, что вуомы со дырлы лэсьтыса. Ашальчи Окиен туннэ ӵошато Вавож ёросысь Выль Бия гуртын улӥсь Нина Ефремоваез. Нылкышно кема аръёс ӵоже ни школаын ӟуч кылъя но литературая дышетӥсь луыса ужа. Ваньмон дыръяз мылкыдъёссэ кагаз вылэ кисьтэ. Озьы «Элькиновидение» ӵошатсконын но солэн кылбурез тужгес но усто шуыса пусъемын вал. Кылбурчиен тодматскиз Валентина Русаева. Зэмос кылбурчи асме шуыны уг дыртӥськы, шуэ Нина Ефремова. Со быдэс улонзэ сӥзиз дышетон удыслы. Кема аръёс ӵоже ни Выль Бия школаын тырше. Нош ваньмон дырзэ кылбуранлы висъя. Озьы ӵапак солэн кылбурез быръемын вал «Элькуновидение» ӵошатсконлы но. Аръёс но кӧня ке ортчо ини, шуом, йырсимы но пужмераське ини. И вот кыӵе ке но сыӵе валантэм огласянь, вот ведь вуозы на выльез тулысъёс но, шуом, ведь улон азинтӥськоз, шуом, сыӵе малпанъёс но, мукет ласянь егит дыр кошке, а мылкыд вот, егит мылкыд улэ на али, шуом, ведь. Кыре потыны со туртте. Тӥни сыӵе малпанъёсме гожтӥ вал. Кызьы шуо калыкын, гожтӥз но вормиз. Асме возьматон понна уг гожъяськы, мылкыдъёсы асьсэос курисько кадь, шуэ со. Туннэ вавожъёс Нина Ефремоваез Ашальчи Окиен ӵошато. Ашальчи Окиез лыдӟиськод ке, солэсь кылбуръёссэ, солэн кыӵе сюлэмe пырись кылбуръёсыз, кыӵе инкуазез адӟон, яратон сярысь кырӟанъёс, инкуазь сярысь кырӟанъёс но кылбуръёс, собере озьы кырӟанъёс кылдӥзы ини тӥни со кылбуръёсысь. Нина Максимовна чапак сыӵе ик. Кагазэ кисьтэм мылкыдъёсыз Нина Ефремовалэн быдэс бичет тыр люкаськемын ини. Озьы 2012-тӥ арын ӵош ужась эшъёсыз малпамтэ кузьым лэсьтӥзы. Мынэсьтым лушкем со поттэмын 100 экземплярен. Ну, бичамын вал ини мынам, ну, печатный вариантэн, шуом, аслам, ведь портфолио кадь, шуод-а, мар-а. Собере мынэсьтым лушкемак шедьтӥллям но, и коллективысь дышетӥсьёс, вот, Ижевске нуыса издательствое сётӥллям, и юбилеелы мыным сыӵе бадӟым кузьым лэсьтӥзы. «Кипанча» нимо бичетэ шедем кылбуръёс туннэ тросэз кырӟанъёслы пӧрмемын ини. Сое мылысь-кыдысь быдэсто ёросысь коллективъёс но, нимаз кырӟасьёс но. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, вуоно пумиськытозь.